Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра акаҫӑсем ӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш хресченӗ тӑрӑшса ҫӗрулми лартать. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль уҫӑлчӗ. Унта кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫессишӗн чӑваш режиссерӗсем те кӗрешӗҫ. Чӑвашсем паллӑ скульпторӗн Петр Попинӑн Ӳнер музейӗнче Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук куравӗ уҫӑлчӗ. Малтанах официаллӑ хыпарсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунти кунсерен ирттерекен канашлура республика тата федераци хыснинчен уйӑрма палӑртнӑ инвестици проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳснине те палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин кӑҫал 94 объекта хута яма, ӗҫе кӗртме палӑртнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутра ача сачӗсем, шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем. Культура ҫулталӑкӗнче Николаев космонавт паркне, трактор тӑвакансен керменне, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй ҫине яваплӑх илнӗ строительство организацисене Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламаншӑн явап тыттарма хушрӗ. Малашне вӗсем пысӑк укҫана ан хапсӑнччӑр, конкурса хутшӑнтарма чармалла терӗ вӑл. Коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн малашне урӑх хакпа тӳлемелле пулӗ. Тариф решенийӗсене йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак вӑтам показательсем Чӑваш Республикинче ӑшӑ енпе 3,4% ӳсрӗҫ, шывпа усӑ курнишӗн е каяшсем юхса каяссишӗн 3,1 процентпа танлашать. Электричествӑшӑн тӳлесси тӳлев хакӗ пӗрремӗш июльтен 4% ӳсет. Ҫавӑн пекех газпа усӑ курнӑшӑн 4,2% ӳсет. Чӑваш Енри 648 гектар ҫинче ҫӗнӗ йывӑҫ хунав лартнӑ. Ҫав ӗҫе республикӑри мӗнпур вӑрман хуҫалӑхӗ хутшӑннӑ. Уйрӑмах кӗркунне лартнисем лайӑхрах кайнине кура кӑҫал та ҫав тапхӑрта пысӑк ӗҫ туса ирттерме палӑртнӑ. Йӑлӑмра ҫуннӑ вӑрмансене пӗчӗккӗн 2016 ҫулччен пӗтӗмпех ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ эрнесерен тӑсӑлса кайнине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем пляжра канма пуҫланӑ, пахчана, дачӑна ҫӳрекенсем унти кирлӗ мара пакетсене пуҫтарса ҫул айккине пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хула илемне ҫак тирпейсӗрлӗх пӑсать. Уйрӑмах хӑнана килекенсен куҫне купаланса выртакан ҫӳп-ҫап тӳрех тӑрӑнать. Енчен те ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва министрсем, хула администрацийӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫӗ татса параймасан вӗсене пурне те автобуспа ларса тухса ҫав ҫӳп-ҫапа хӑйсене пуҫтарттаратӑп терӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ячӗпе иртнӗ эрнере Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗнче пурӑнакансенчен ҫыру килнӗ. Ӑна 150 ытла ҫын алӑ пуснӑ. Вӗсем ҫав тӑрӑхри сысна тытакан хуҫалӑхри выльӑх пусакансене вӑрҫаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫав каяшсем йӑлтах кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Унта халӗ пулӑ та ӗрчемест, вилсе пӗтнӗ. Ҫавӑнпа кунта пурӑнакансем М7 федераци ҫулне хупӑрлассипе хӑратаҫҫӗ. Юрий Попов вӗсемпе ҫак кунсенче тӗл пуласшӑн. Унччен маларах прокуратура, Ростехнадзор тата ытти тытӑма ҫак пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатма хушрӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси, ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелесси ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хула администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва хутшӑннисем пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ аварийлӗ ҫуртсенчен халӑха куҫарас ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Александр Герасимов ҫак ыйтӑва туллин татса парас тесе Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче строительство ӗҫӗсем йӗркелесе ирттерме муниципаллӑ контрактсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Шупашкар хулинче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама подрядлӑ организацисене тупасси йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ӗҫре тупӑшса ӗҫлекенсем пулмалла. Ӗҫе туллин татса парас тесессӗн муниципаллӑ организацисене явӑҫтармаллине палӑртса хӑварчӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре пурӑнакан граждансене аварийлӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 1 миллиард та 130 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ районсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑха аварийлӗ ҫуртсенчен куҫарас ыйту тӗлӗшпе кӑлтӑксем пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗпе те тӗплӗн чарӑнса тӑчӗҫ. Ӑна валли хыснаран 2 миллиард та 90 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе сакӑр объектра ӗҫсем туллин пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫулсене 1992 ҫултанпа тӗплӗ юсаман. Тинех унта пурӑнакансене йӗркеллӗ ҫул-йӗр тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫулсем пахалӑхлӑ пулччӑр тесен йывӑр тиевлӗ машинӑсене юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра хулана кӗме чарас ыйту тавра ҫирӗп ӗҫлемелле терӗ Михаил Игнатьев. Видеоканашлура ачасен ҫуллахи канӑвӗн ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 48 лагерь ытла ӗҫлӗ. Вӗсенче 72 000 ачан канма май пур. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Элӗк, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пӗтӗм ӗҫсене тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пынине пӗлтерчӗ. Лагерьсенче ӗҫлеме вожатӑйсене 100% ҫити хатӗрлесе ҫитернӗ. Пӗлтӗр ылтӑн пучах лагерьте вожатӑйсем ачасенчен тӑрӑхланӑ тӗслӗх хыҫҫӑн вӗсем ҫирӗп тӗрӗслев тата вӗренӳ витӗр тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Республика уй-хирӗсенче хӗрӳ ӗҫ шавӗ кӑшт лӑпланать. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗ тӗлне 21 районтан 19-шӗнче тӗштырӑ культурисене акса пӗтернӗ. Паян ырана кӑна Шупашкар районӗ вӗҫлет. Улатӑрсем кӑна ӗҫе вӑраха янӑ. Унти хуҫалӑхсем плана 80 процента яхӑн кӑна тултарнӑ. Ҫӗрулмие Пӑрачкавпа Улатӑр районӗсем лартса пӗтернӗ. Хӗрлӗ Чутайпа Куславкка тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче ку ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра вӗҫлеҫҫӗ. Уй-хирте ҫавӑн пекех акса хӑварнӑ пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен лаптӑкӗсене хими им-ҫамӗ сапма тытӑннӑ. Ку енӗпе Шупашкар районӗ малта пырать. Унта 1260 гектар ҫинче ӗҫ пурнӑҫланӑ. Паян Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль уҫӑлчӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырӗ. Ҫак вӑхӑтра 70 тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Пӗтӗм тӗнчери кинофестивале Чӑваш Енре кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ӑна ирттерме пуҫланӑранпа республикӑра пурӑнакансем ҫӗнӗ илемлӗ фильмсемпе ҫеҫ мар, паян телевизорпа курма ҫук документлӑ картинӑсемпе тата нумай ҫул каялла кун ҫути курнисемпе паллашма пултарчӗҫ. Кинофестиваль пӗлтерӗшӗ ҫулсерен вӑйланса пырать. Паян уява Лариса Садилова режиссерӑн «Ана» фильмӗпе уҫаҫҫӗ. Тӗп сӑнар Майя юратнӑ ҫынни патне Таджикистанран Мускава куҫса килет. Ултӑ куна тӑсӑлакан уява хаклакан тӳресем те паллӑ. Вӗсен йышӗнче Корея, Чили, Узбекистан эксперчӗсем те пур. Вак халӑхсен фильмӗсене халалласа кӑҫал тӗрлӗ наци киностудийӗсен фильмӗсене экран ҫине кӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫессишӗн чӑваш режиссерӗсем те кӗрешӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ҫӗнӗлӗхсем енчен те пуян. Сайра тӗл пулакан фильмсем йышлӑ. Куракансем Мосфильм шедеврӗсемпе паллашма пултарӗҫ. Фестиваль Шупашкартан Патӑрьел тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхне те ҫитӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх республикӑра пурӑнакансем фильмсене тӗрлӗ кинотеатрсенче тӳлевсӗр курма пултарӗҫ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика. Чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ паттӑрсем, халапри сӑнарсем тата хӑйсен кулленхи ӗҫне тӑвакан ял ҫыннисем историшӗн вӗсем пурте пӗлтерӗшлӗ, тет Петр Пупкин скульптор. Ӗнер музейӗн ӳнер музейӗнче унӑн аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук куравӗ уҫӑлчӗ. Петр Пупиншӑн кӑҫалхи ҫул юбилейлӑ. Скульптор палӑртнӑ тӑрӑх, курав валли вӑл хӑйӗн пурнӑҫне туллин кӑтартма пултаракан ӗҫӗсене суйласа илнӗ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ те. Акӑ амазонкӑсем вирхӗнсе пыраҫҫӗ. Кунтах вара тӑван ялтан тухса кайнӑ ывӑл-хӗрне кӗтекен амӑшӗ ҫул ҫине тинкерет. Ҫӗнӗ чун килнишӗн хӗпӗртекен хӗрарӑм тӗпренчӗкне тӳпене ҫӗклесе ҫӳлти вӑйсене тав тӑвать. Пӗр ҫӗртре вӑл каласа парать, урӑхла каласан, искусствӑра повествовани сӑмах пур, термин, ҫавӑн пек ӗнтӗ. Тепринче вӑл юрлать, скульптура мелӗпе юрлать, илемлӗ, хитре ӑсталӑхпа. Тепринче вӑл аваллӑха аса илет. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук, хӑйӗн куравне ҫакӑн пек ят панӑ скульптор. Иртнине маннӑшӑн ӳпкелемест автор мӑн асаттесене, паян пурӑнакан ӑрӑва авалхи халап-юмаха, тӗрӗ-эреше, юрра-кӗвве манманшӑн тав тӑвать. Чи аваллӑхри тӗрӗсем паянхи куна упранса ҫитнӗ. Вӑл, ман шутпа, ӑнсӑртран мар. Чӑваш халӑхӗ питӗ хӑйӗн аваллӑхне упрама юратать. Вӑл аваллӑхпа малалла кайма ансатрах, ҫӑмӑлрах, тӗрӗсрех. Курава уҫма правительство членӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, скульпторӑн тӑванӗсемпе юлташӗсем, ӗҫтешӗсем килнӗ. Петр Пупин хӑйӗн ӗҫӗсемпе Чӑваш Ене чунтан юратнине пӗлтерет, теҫҫӗ вӗсем. Художник хӑй вара тӗллевне ансат сӑмахсемпе палӑртать. Кӗлетке мӗнле те пулин шухӑш ҫуратать пулсан, ӑна скульптура теме пулать. Куҫ, сӑмса ӳкересси вара иккӗмӗшле япала. Кураври кашни ӗҫ чӑваш историйӗнчи е унӑн пурнӑҫӗнчи пӗр-пӗр пулӑм пирки каласа парать. Анчах шел те, хальлӗхе вӗсемпе куравра ҫеҫ паллашма май пур. Кун пек палӑксем хула урамӗсенче вырӑн тупайман-ха. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Шӑп ҫак кун 47 ҫул каялла Чӑваш музыкӑпа драма театрӗн сцени ҫине пӗрремӗш хут «Жизель» балет кӑларнӑ. Солисчӗсем Ленинградри академи хореографи училищинчен вӗренсе тухнӑ чӑваш яш-кӗрӗмӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. Чӑвашпа ҫармӑс хресченӗсем пирвайхи хут хӑйсен прависене хӳтӗлеме хӑтланнӑ. 1842 ҫулта вӗсем хальхи Муркаш районне кӗрекен Шурча ялӗ ҫывӑхӗнче патша ҫарӗсемпе ҫапӑҫма тухнӑ. Унта 50 ытла пӑлхавҫӑ вилнӗ. Вӗсене асӑнса палӑк та лартнӑ. 1989 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкар никӗсленнӗренпе 520 ҫул ҫитнине уявланӑ вӑхӑтра чӑваш поэзине никӗсленӗ ҫулӑмлӑ сӑвӑҫӑн Ҫеҫпӗл Мишшин палӑкне уҫнӑ. Авторӗ Алексей Майраслов скульптор. 2003 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Апаш культурине халалланӑ пӗтӗм тӗнчери конференци ирттернӗ вӑхӑтра Шупашкар районӗнче Апаш культурин асӑну паллине уҫнӑ. Унӑн авторӗ Владимир Нагорнов. Ҫу уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнчери музейсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун Раҫҫейри музейсен алӑкӗсем пурин валли те уҫӑ. Кӑмӑл тӑвакансем куравсемпе, унти темӗн тӗрлӗ экспонатсемпе тӳлевсӗрех паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри музейсем те акцие кашни ҫул хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламарӗҫ. Музейсен кунне совет самани вӑхӑтӗнчех 1977 ҫулта паллӑ тума йышӑннӑ. Ӑна ытти ҫӗршывсенче те анлӑ уявлаҫҫӗ. Музейсен каҫӗ акцие республикӑри чылай музей хутшӑннӑ. Наци музейӗнче, калӑпӑр, куракансем чӑваш наци тӗррин куравӗпе, халӑх ансамблӗсен пултарулӑхӗпе паллашнӑ, ҫавӑн пекех мастер-классене хутшӑннӑ. Ӳнер музейӗнче вара хӑнасем вальс, полька, кадриль ташлама вӗреннӗ. Чӑваш ятне уҫлӑха ҫӗкленӗ Улӑп ҫуралнӑ тӑрӑхра Шуршӑлта Андриян Николаев ячӗллӗ мемориал комплексӗнче вара кӑмӑл тӑвакансем оптика хатӗрсемпе космосри Юпитерпа Марс планетӑсене курма пултарнӑ. Тӗрлӗ экспонатпа паллашнӑ, музей ӗҫченӗсем экскурси ятарласа йӗркеленӗ, паттӑр ентешӗмӗр ҫинчен тӗплӗн каласа панӑ. Пионери кунӗ манӑҫа тухнӑ. Ӑна хальхи вӑхӑтра уявламаҫҫӗ. Комсомол отрячӗсем иртнӗ ӗмӗрте юлнӑ теҫҫӗ. Аплах мар иккен. Паян Шупашкарти республика тӳремӗнче шкул ачисене пионера илчӗҫ. Ӑна коммунистсен партийӗ пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Республика тӳремӗ самантлӑха 20 ҫул каялла пулнӑ вӑхӑтсене аса илтерет. Ертӳҫӗсем хӗрлӗ ялавсем йӑтса тӑраҫҫӗ. Пионер отрячӗсем черетӗн-черетӗн стройпа утаҫҫӗ. Ленин палӑкӗ умӗнче чи тивӗҫлисем тӑраҫҫӗ, вӗсене паян пионерсен йышне кӗртрӗҫ. Вӗсем пурте ялан хатӗр пулатпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Паян кунта Ленин палӑкӗ умӗнче пионерсене йышӑнаҫҫӗ. Пурӗ кунта ҫӗрӗ пионера яхӑн. Кунта Шупашкара паян Ишлей ялтан та килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан та, Шупашкартан та. Мӗн ӗлӗкрен пионерсен ушкӑнӗ Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынна хатӗрлес ӗҫре активлӑ хутшӑннӑ. Эпир те эпир вара шухӑшлатпӑр, ҫак пионерсем ӗлӗк малалла ӳссен патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк. 25-мӗш ҫул ӗнтӗ тӗп хулари Аксеновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем аслӑ ӳнерҫӗсен ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Кунтан пин ытла ача вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен тӑватҫӗрӗшӗ художник пулма ятарлӑ вӗрентӳ заведенийӗсенче ӑс пухнӑ. Аксеновсен шкулне ачасене виҫӗ ҫултанах илсе пыма тытӑнаҫҫӗ. Малтанах вӗсене хӑйсен туйӑмӗсене ӳкерчӗксенче тата сӑрӑсенче палӑртма вӗрентеҫҫӗ. Кайран тин майӗпен композици мӗнне вӗрентме, тӗссемпе ӗҫлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Кашнин ӗҫӗнче хӑйне евӗрлӗх курма пулать. Ульяна Палагина йытӑпа ҫын хушшинчи туслӑха сӑнлама тӗллев лартнӑ. Тӑрӑшсах ӳкерет вӑл. 25 ҫул каялла пирвайхи ӳкерӳ урокӗсене тӗплӗ сӑрата ирттерме тивнӗ. Паян вара шӑпӑрлансем валли условисем ҫителӗклӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ мастерскойсем, акт залӗнче ӳнерсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Шкулта музей та пур. Унта Аркадипе Людмила Аксеновсен пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫак коридорсем те ачасене аталанма хавхалантараҫҫӗ. 2013 ҫулта шкул Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр вӗренӳ заведени йышне кӗме пултарнӑ. Ӳнер пӗлӗвӗн программисене пурнӑҫа кӗртес енӗпе лидер номинацире ҫӗнтернӗ. Улттӑмӗш ӳнер шкул ертӳҫи Владимир Аксенов хӑй те ҫулталӑк директорӗ ята тивӗҫнӗ. Унӑн хӑйӗн малашлӑх планӗсем те пысӑк-ха. Кунта вӗренекенсен пултарулӑхӗн галерейи пирки ӗмӗтленет вӑл. Вӑл хула влаҫӗсем пулӑшнипех ӗмӗтсем пурнӑҫланасса ҫирӗп шанать. Шупашкарти улттӑмӗш ӳнер шкулӗ нумай конкурспа проект йӗркелӳҫи тата хутшӑнуҫи. 2008 ҫулта ӑна Пӗтӗм Раҫҫей энциклопеди словарьне кӗртнӗ. Пилӗк вӗренекен вара пултаруллӑ ачасем Раҫҫей пуласлӑхӗ энциклопедие лекнӗ. Апла пулсан шкул чӑннипех Раҫҫейӗн тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ художникӗсен ячӗсене тивӗҫлӗ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепрер пуличчен чипер.